di channel Yesi VLSC. Kali ini aku mau membuat konektor masker mutiara model kupu-kupu, tapi pengaitnya pakai kancing, jadi nggak ribet. Kalau pakai kuat udah nggak mesti dibuka-buka dulu. Ya, ini cantik kan? Jadi ini simple banget. Bahan yang disiapkan itu ini senar biasa yang aku pakai 0,4, dipotong 40 cm, baru dilipat 20 terus mutiara yang biasa kemarin pakai juga, terus kancing, ini kancing cantik ini, terus mutiara nomor 8 mili, 4 mili sama 6 mili, gunting seperti biasa. Kita buat ya. Ya, jadi kita ambil mutiara 4 mili, kita masukkan di salah satu kawat seperti ini. Lalu kancing baju dimasukkan seperti contoh di video ini ya. Nah, ini di belakang kancing ini kita putar kawat-kawatnya untuk kunci kancingnya, sekalian buat celah untuk tali maskernya. Terus kita ambil mutiara nomor 8 yang paling besar, kita masukin di satu sisi kawat, kemudian sisi kawatnya lagi, jadi seperti diikat kayak gini. Terus kita ambil mutiara nomor 4 mili yang paling kecil, kita masukin 2 mutiara di masing-masing sisi kawatnya ya. Ini disilang ya, mutiaranya dimasukinnya ya, jadi kayak diikat gitu kawatnya kayak yang pertama. Stepnya kita ulang lagi.
Nah, ini kawatnya dililit lagi. Jadi setiap mau masukin yang mutiara ukuran 6 mili, itu kawatnya dililit lagi biar rapi. Nah, ini sudah jadi dua pola bentuk pitanya ya. Nih, nah kita mau buat 3 pola, ikutin terus stepnya. Nah, ini sudah jadi 3 pola. Nah, ini selanjutnya kita masukin lagi yang mutiara ukuran 4 milinya di masing-masing sisi kawat 2 butir ya. Nah, ini step terakhir, kita masukin mutiara ukuran 8 mili, kita silang masukinnya ke kawatnya, terus kita ikat. Ini step yang pertama kita ulang kan yang kayak gini. Tuh, kita ikat, kita kencangkan. Nah, ini sudah jadi 3 pola bentuk pita. Tuh, cantik kan teman-teman? Gemes. Nah, terakhir tinggal kita kancing pakai kancingnya ini buat pengaitnya, buat pengait tali maskernya nih. Ini kita kunci dulu biar nggak lari kemana dong. Nah, terus yang kawat satunya kita lilitkan, kita buat lilitan kayak lilitan kawat yang pertama. Terus ini kawat satunya yang buat ngancingkan, buat ngikat kancingnya tadi ini kita lilitkan seperti ini ya. Nah, ini ada sisa kawatnya, kita gunting, digunting. Nah, ini aku lagi kencangin lilitan kawatnya pakai gunting ya teman-teman, hati-hati, kalau pakai obeng juga bisa. Jadi deh, selamat mencoba, semoga menginspirasi. Terima kasih supportnya yang sudah nonton sampai habis. Dadah, sarange.